ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ញាតិញោមព្រះអង្គប្រារព្ធនាងរោហេណីចង់ស្ដាប់រឿងហ្នឹងឯងស្ដាប់ទៅក៏លោកវាមិនល្អមើលដោយកុនទេវាអត់រូបមើលប៉ិនព្រះសម្ដែងព្រះសម្ដែងនាងរោហេណីកម្មបច្ច័យរបស់នាងយ៉ាងម៉េចនាងរោហេណីគឺជាប្អូនស្រីបង្កើតរបស់ព្រះអនុរុទ្ធព្រះអនុរុទ្ធហ្នឹង បាននិយាយពីនាងរោហេណីនិងព្រះអនុរុទ្ធជាបងប្អូនបកើតឯព្រះអនុរុទ្ធនិងនាងរោហេណីត្រូវជាបងប្អូនជីដូនមួយជាមួយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធតលពេលហើយញាតិញោមព្រះអនុរុទ្ធចេញទៅបួសទៅបានសម្រេចព្រះអរហត្តផលអរហត្តមេអរហត្តផលជាព្រះអរិយបុគ្គលជាន់ខ្ពស់ទៅចំណែកនាងរោហេណីឯណែអត់មានបានសម្រេចអីសោះញាតិញោម បងទៅបួសបានសម្រេចធម៌ឯនាងរោហេណីអត់សម្រេចអីអត់សម្រេចអីហើយមានខ្លួនសត្តតំបៅទៀតកូនស្ដាច់ណាមានខ្លួនសត្តតំបៅញាតិញោមបើនិយាយពីរុយវិញតាមរោមខ្មាស់គេណាស្រីក្មុំហិតហើយដំបៅពេញខ្លួនអត់ហ៊ានដើរតាណាទេញាតិញោមដល់ពេលដំបៅអត់ធម្មតាយើងមើលខ្លួនឯងដឹងហើយមានដំបៅមុខសត្តតំបៅខ្លួនសត្តតំបៅជើងសត្តតំបៅដែលហ៊ានទៅដែរខ្មាស់គេ ចិត្តតមមនាងកមុំផងរូបក៏អក្រក់ដំបៅឡើងពេញមុខមាត់ទាំងអស់វាអក្រក់នោះអក្រក់មែនទេណាត់ហ៊ានដើរទេថ្ងៃមួយព្រះអនុរុទ្ធលោកនិមន្តទៅកាន់ដែនក្រុងកបិលវត្ថុហ្នឹងញាតិញោមទៅដល់ហើយដល់ក្រុមនៃពពួកញាតិពពួកញាតិទាំងឡាយរៀបចំបដិសន្ធារកិច្ចទទួលព្រះអនុរុទ្ធព្រះអនុរុទ្ធក៏លេចមើលទៅមើលមកអត់ឃើញប្អូនស្រីសួរញាតិ ថាចោះប្អូនស្រីនាងរោហេណីហ្នឹងតើណាហើយថាបើពិតលោកម្ចាស់ដល់ចម្រើនអើយនាងរោហេណីមិនហ៊ានមកទេហេតុអីបាននាងមិនហ៊ានមកព្រោះនាងមានរូបរាងអាក្រក់នាងមានដំបៅពេញខ្លួនទាំងអស់ដូច្នោះហើយនាងខ្មាស់លោកម្ចាស់បានជានាងមិនហ៊ានមកថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាតែបានព្រះអនុរុទ្ធប្រាប់ញាតិពពួកញាតិហ្នឹងថាឥឡូវទៅហៅនាងមកចុះ ត្រូវឲ្យហៅនាងមកនាងរោហេណីហ្នឹងក៏មកនាងរោហេណីមកមានស្បៃបាំងមុខមាត់ណាញាតិញោមអាមុខមាត់ក៏មានដំបៅស្អីស្អីដៃជើងសឹកក៏មានដំបៅមានស្បៃបាំងខ្លួនមកដល់ថ្វាយអង្គមព្រះអនុរុទ្ធដោយសេចក្តីគោរពបានព្រះអនុរុទ្ធសួរហេតុអីបាននាងមិនមកជួបយើងថាបើពិតលោកម្ចាស់ដល់ចម្រើនមកអំពីខ្ញុំព្រះអង្គនេះមានរូបរាងមិនល្អ តែនាងចង់ឲ្យរូបរាងនឹងជាទេថាបើពិតព្រះអង្គដល់ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គចង់ឲ្យរូបរាងរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គនឹងជាឥឡូវបើសិនជានាងចង់ឲ្យរូបរាងរបស់នាងនឹងជាចូលនាងធ្វើតាមអាត្មាអាត្មាប្រាប់ព្រះអនុរុទ្ធនឹងថាឲ្យធ្វើតាមហ្នឹងញាតិញោមតើប៉ាន់លោកសួរថាតើនាងមានគ្រឿងអភរណៈទាំងឡាយជាប់ខ្លួនទេថាមានអាចលក់ទៅបានតម្លៃប៉ុន្មាន ថាបើពិតលោកម្ចាស់ដល់ចម្រើនគ្រឿងអភរណៈរបស់ខ្ញុំកណានេះបើលក់ទៅបែរជាខ្ទង់បានមួយម៉ឺនកហាបណៈឥឡូវបើបានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនម្លឹងចូលនាងចាត់ចែងធ្វើជាសាលាសម្រាប់និមន្តលោកឆាន់លោកម្ចាស់ឲ្យខ្ញុំកណាធ្វើសាលាមិនទៅបើខ្ញុំប្រកាសរណាមានតែឯងដូច្នេះចូលនាងយកទ្រព្យសម្បត្តិរបស់នាងនឹងយកទៅលក់សម្រាប់ជួលមនុស្សមកធ្វើ ให้ประพุทธเนี่ยแต่งลายโจรวมจำนายช่วยเถอเนียงพองก็พร้อมเถอเนี่ยโยนเถอสลาสำรับฉันบานในเดสลาสำรับนิมนต์บิโคสร้างมาฉันเนียงเรียบจำประเดสันธารกิจหายเนียงเรียบจำจัดแจงเครื่องอภิรณะบ่อเนียงนั่งลุ้นตั้งโยนตรอบสมบัติมามาจัดแจงเถอเชี่ยสลาดำเนสลาชอเตียนสำรับนิมนต์โลกฉันเนี่ยโย បោសសម្អាតផងរៀបចំកន្លែងផងធ្វើសាលានឹងពីរជាន់តតធ្វើពីរជាន់នេះពេលនាងបោសសម្អាតសម្រាមទាំងឡាយដែលមានដល់សាលានឹងបោសនៅមុខសាលានឹងមានដាក់ទឹកសម្រាប់មនុស្សធ្វើដំណើរទៅមកសម្រាប់ឲ្យបរិភោគសាលានឹងសម្រាប់និមន្តភិក្ខុសង្ឃមកឆាន់សម្រាប់មនុស្សដែលមកពីផ្លូវឆ្ងាយចូលមកសម្រាកធ្វើរួចរាល់ទាំងអស់រូបបោសនាងកាន់តែស្រាក់ជំងឺញាតិញោមដំបៅនឹងកាន់តែជាទៅជាទៅរហូត ដល់ដំបៅនឹងចិត្តសះតលថ្ងៃធ្វើហើយនិមន្តភិក្ខុសង្ឃ500អង្គញាតិញោមមើលដឹងប៉ុន្មានទៅណានិមន្តភិក្ខុសង្ឃ500អង្គ
ឲ្យ មក ឆាន់ នៅ សាលា ហ្នឹង មាន ព្រះ សម្មា សម្ពុទ្ធ ជា ប្រធាន ប៉ុន្តែ នាង អត់ មក ទេ ញាតិ ញោម ខ្មាស់ ព្រះ ព្រោះ នាង លឺ តា ព្រះ សម្មា សម្ពុទ្ធ ហ្នឹង រូប ស្អាត ឯ ខ្ញុំ នេះ រូប អញ្ចឹង ទៅ ជួប ព្រះ វា អត់ សម ព្រះ អង្គ ស្អាត ណាស់ ញោម ព្រះ អង្គ ណា សម័យ ព្រះ ប្រុសៗ ក៏ ស្រឡាញ់ ព្រះ អង្គ ដែរ មាន ខ្លះ កាន់ តែ ប្រុសៗ ឃើញ ព្រះ សម្មា សម្ពុទ្ធ គិត ណា បើសិន តែ បាន ធ្វើ ប្រពន្ធ ដឹង យ៉ាង ណា bề các cam nó ngồi mà nè để thả nó tới chỉ xây từ prasama samput rup sát ắt miền đội dương thế nhiệt nhóm pin gì mà nó dương ắt cướp mà nó hoài nhiệt nhóm mà dương nó lẹ cả nè ắt đội cướp mà nó trong ngõ prasama samput cứ mà ha po đấy sẽ lẹ khi nè đó ba bề ông cứ miền cướp quan mà riêng ba bề ông có sát bỏ hoa ba bề ông có sát ắt chừng ao đó ắt miên cả lẽ chua nhé nhiệt nhóm dưỡng sẽ chua cả lẽ này bà ăn chừng ao lạt chua nhé chưa đầy dưỡng chua nhạt sắp tới chua nhưng á tại bè ắt miên chua nhé nhiệt nhóm chừng này bè bát ba bà ăn ắt miên phật đầy dưỡng này bà bát ăn chua nên đây chua nên đây ắt miên phật này dưỡng sẽ miên phật bà bát bát trường dưỡng nó sẽ phật đấy nhiệt nhóm lẽ cái này bà ăn sẽ ra nó bằng coi riệp rọp tới mà giúp á nhiệt nhóm mà nâng mà tham à phải chia, đó là bên riêng rồi, nay kết cho khi nhom ru và cọn chăng á, khi nhom được chua bẹ hả mấy, à là thôi bon chòng nâng ai phụ nhiệt quạt nẹt thôi cha, giờ ngặt tư đây là không một tốp bay sừng ngắm á, nỉ môn bị khẩu sang pram rồi á, còn là chặt chay gom sầm mát ai thôi chẳng hạn ban đập ba sầm ra bị khẩu sang từ tua và đệ san tha đặc cách, chấm cua bẹ sầm ma sam pot nâng bị khẩu sang chẳng lái cào bị nâng, cứ khi nhom mặt chay tư sa. Tôi là Phật Sama Samput lúc này môn mộc đó sẽ là chân. Rồi bỏ niên rô hệ này nâng hỡi. Rồi ông xua bụ nhịt. Xua bụ nhịt thà cho sẽ là này nè nà thơ. Rồi nó rốt lúc miên đầy ca pháp thật bọc bất. Rồi ông đó chùm rán. Sẽ là chân đi. Cứ niên rô hệ này nè thơ. Ý bà ông xua. Ý cho niên rô hệ này tôi nát mình khơi mình chả đau bọn nè thơ nông. Nói bà ông xua chẳng ta nhịt nhông. Thật mà mình xua tam bè đây ta. Bằng xua rồi nè, đang bốn chắc không thua cho mình khơi. Không thua xa la rồi hốt đọc bì cho anh này nó. Đội dương chắc nè, đang bốn chắc nè. Thôi bốn chắc mình khơi mong côi xa đạp thua. Cái nè, đang bốn này. Chẳng ớt. Lấy mong côi vậy nữa. Bè lúc xua anh ở rốt chẳng. Cái nè, đang bốn không thua xa la này. Còn khơi không thua ở trọng mà còn nó. Dương nó không thơ tăng vì mà ngay mà rồi hốt đọt mòn đằng. Mà đằng bạc như mà mạch tử như màu vì ngay đằng. Đằng cả vì môn bọn chặt chanh lôi cả bọn chanh bà này. Ôn chanh bà này, ọ bà này, ọ bà này này đây. Chanh co bà này. Chanh mò chul con lôi bà này bà nó. Môn lột tê phong chơi cha phong hai bên biệt phong. Hát đẻ án. Nhá nhiệt nhôm này đang bẩn. Lên chá lái hả? Hát chá lái ọt tử. Ờ. Hát chăng, lôi chăng, về tình niên chăng. Bạn bè lục xua đó chăng niên chá đang bốn năng niên rồi. Đây anh tự nè. Không có sang xa lá, ọt trọp xa bạn mà cả nó ọt khơi một chá lòng xa. Tớ bạn bè nở rốt năng của phụ nhiên Pháp tha bà Phật bà ông đó chùm ra. Niên hiền màu tế khma bà ông đó xa. Rút cài bà niên chìm toàn xa xa bài nở lại rút ọc rõ. Bè xa mà xa bốn ta. À lâu ta hào niên mau chá. À cọ phân màn, mơ ta tha cốt xong mơ phong mơ à cọ phân màn. Và ông chọn khơi nhá nhiệt nhớ. Ta là bê phụ nhiệt tình lái ta hào niêng rô hệ này nâng bì bật tốp màu. Ta hào niêng rô hệ này bì bật tốp màu niêng đang đọc bà hỏi mà hào vậy. Chờ ngọt nâu ấy, tụi mấy cái thấu tâu đấy. À đập bà hào hay ai trộm trô tê bụt ấy. Cả nà bà hào cứ bà đăng ngay. Cứ bóng bất chỉ cho bà hai khổng này nâng. Chẳng đọc bà này thở màu. Rịp chấm nó đã sắp bay cổ mốc á nhiệt nhóm đầy mơ rương chân đấy. Rương chân cái miền sắp bay cổ mốc nó nên rồi hồi nấy nâng đại chóng. Đã sắp bay cổ mốc. Cầm ai phụ nhiệt mất bóng ôn. Vì khẩu xong pram rồi ăn nâng bre. Khởi mục chấm khả mạc bre. Vừa mục sẽ đầm bao chìm toàn sản lời tê. Mà đào cả là anh bre sẽ mà xam phút thoại anh cung bà ăn. Tờ thoại anh cung bre sẽ mà xam phút tớ bà ăn xua. Mà nếu nên rồi hồi nấy. Hãy đấy bà niên đã sắp bay nơi mục chẳng. Thả bà Phật bà ông đó chùm ra ơn mà ông bí. Rụp riêng bọc nhóm bà ông miên rốt sao sắp bay bà ông. Cao tùm bao con rùm mơ. Mình bạch sắp bà ông.
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកទ្រង់ត្រាស់តបចំពោះនាងរោហិណីថាមនាលនាងរោហិណីតាមពិតរោគនឹងកើតមានចំពោះរោគនាងសំហេតុផលដល់កម្មរបស់នាងហើយនាងរោហិណីឆ្ងល់ចុះកម្មអ្វីទៅព្រះអង្គថានាងកាលពីមុនមកនឹងធ្វើកម្មអញ្ចឹងដោយសេចក្តីក្រោធខឹងគេបានរូបមកអញ្ចឹង តើបាននាងរស់ឯណីហ្នឹងអរតនីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបជាតើកាលពីអតីតជាតិរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គហ្នឹងយ៉ាងណាព្រះអង្គលោកបជាឲ្យស្ដាប់ព្រះអង្គបជាឲ្យនាងរស់ឯណីពួកញាតិទាំងអស់នឹងពិខុសង្ឃទាំងឡាយក្នុងសាលាឆាននឹងស្ដាប់មកញាតិញោមថាការសម័យនោះនាងបានជាព្រះអគ្គមហេសីរបស់ព្រះមហាក្សត្រមួយព្រះអង្គប៉ុន្តែនាងកើតការប្រច័ន ថ្ងៃមួយមាននាងរបាំម្នាក់ស្រីស្អាតព្រះមហាក្សត្រក៏ដូចជាពេញចិត្តពេញប្រតីចង់ឲ្យតែនាងរបាំនឹងមករាំឲ្យមើលឲ្យនាងរបាំនឹងចូលចិត្តមករាំឲ្យខ្សាត់មើលខ្សាត់ក៏ពេញព្រះរាជហឫទ័យសប្បាយរីករាយអគ្គមហេសីឃើញការស្និទ្ធស្នាលអញ្ចឹងប្រច័ណញាតិញោមប្រច័ណគិតថារូបនាងនឹងស្អាតជាងអគ្គមហេសីទៅទៀតបើមិនជានាងនឹងអាក្រក់ពិតជាវរិជាអត់ពេញចិត្តទេ អញ្ចឹងគួរនឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យនាងនឹងរូបអាក្រក់នេះមនុស្សយើងចឹងដែរណាញោមពេលខ្លះទៅគេអត់ទាំងស្រឡាញ់ផងនឹងទៅប្រច័ណគេពេញទឹកពេញដីដែរអញ្ចឹងមិនមែនមានតែបច្ចុប្បន្នហ្នឹងទេយាយណោះតែយាយណោះមិនចៃងូអីហ៎តើតន់ងូអីហ៎ប្រច័ណហ្នឹងមានតែលើណាមានតាំងពីសម័យដើមមកញាតិញោមមើលព្រះអង្គលើកឡើងសម្ដែងតាំងពីស្ដេចនគរពីរាណសីមក តាំងពីអតីតជាតិរបស់នាងរោហិណីមកដល់តាំងពីជំនាន់ណាញាតិញោមមើលប្រច័ណប្តីប្រច័ណខ្សាត់ក្រៃលោមានប្រពន្ធទៀតអញ្ចឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចអញ្ចេះឲ្យទាសាទាសីអ្នកជិតស្និទ្ធរបស់ព្រះនាងដើររកខ្ញែញាតិញោមដើររកខ្ញែមកយកទៅដាក់កន្លែងនាងស្រីរបាំនឹងដេកកាលណាដាក់ខ្ញែទៅល្មោះហើយល្មោះហ្នឹងហែកខ្វៃខ្វោកដៃជើងដៃខ្លួនអស់លែងស្អាតទេ រកខ្ញែមកបានញាតិញោមនាងពងរួមឲ្យបរិជាមើលនាងឯនេះយកខ្ញែហ្នឹងមករួយកន្លែងគ្រែរបស់នាងរបាំនឹងរួមហ្នឹងយកមករៀបចំកន្លែងគ្រែនាងនឹងដេកពេញសក់គ្រប់ទាំងអស់តែលុះពេលឈប់រាំឈប់រាំអគ្គមហេសីហ្នឹងហាក់បីដូចជាធ្វើចិត្តស្និទ្ធណាស់ដូចជាស្រឡាញ់គ្នាមមធ្វើបលែងគ្នាអាបលែងគ្នារបៀបស្រីស្រីបលែងចុះចុះបលែងឡើងនៅលើគ្រែលើអីហ្នឹងរុញនាងហ្នឹងឲ្យដេកលើ ក្រែនឹងទៅតោះដេកទៅវាល្មោះអាខ្ញែដឹងហើយយាយណោះខ្ញែវាល្មោះហើយដាក់ប៉ះដៃល្មោះដៃប៉ះខ្លួនល្មោះខ្លួនប៉ះជើងល្មោះជើងប៉ះដៃប៉ះជើងហើយយកមកពោះប៉ះមុខល្មោះមុខអេះដៃសាច់ដាច់ឈាមអស់ដឹងល្មោះប៉ុណ្ណាណាញាតិញោមរហូតដល់ដាច់សាច់ដាច់ឈាមអស់រូបរបស់នាងនឹងទៅជាអាក្រក់ហើយញាតិញោមទៅជាអាក្រក់ព្រះមហាក្សត្រលែងឲ្យរួមទៅរូបអាក្រក់ហើយញាតិញោមមើល นั่นน่ะឲ្យរំទៀតនាងនឹងអូយសបាយចិត្តតែប៉ុណ្ណេះប្តីអញមានតែអញមួយគត់គ្មានអ្នកណាសោះដាំមកពូជនឹងបានមកញាតិញោមជាប់មកពូជនឹងមកដល់នាងនឹងកើតមកជាតិជានាងរោហិណីនេះជាកូនជាប្អូនស្រីរបស់ព្រះនរោត្តមនឹងបានមករូបអញ្ចឹងមែនតាមពូជមកវារូបអាក្រក់អញ្ចឹងមែន រូបសម្បល់ល្អទេគាត់ថាមានដំបៅមកអាក្រក់ដូចកាលពីតតីតជាតិនាងធ្វើបាបស្រីរបាំនឹងឲ្យនាងដាច់សាច់ដាច់ដៃដាច់ជើងអីហ្នឹងបានមកនាងហ្នឹងមានដំបៅឡើងពេញខ្លួនអញ្ចឹងទៅបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងធម៌ឲ្យស្ដាប់ព្រះអង្គលោកទ្រង់ប្រះសម្ដែងថាកោធាំងចហេវបច្ចហេយមានណឹង សញ្ញោចនឹងសបមតិកមយៈតណ្ណមរូបស្មੰអសញ្ញមាននឹងអកញ្ញចនឹងនានុបតន្តិទុក្ខាន័យជាភាសាខ្មែរថាកាលណាបុគ្គលណាមានលះបង់នៅសេចក្តីក្រោតចេញហើយបុគ្គលនោះក៏បីលះមានសេចក្តីក្រោតហើយក៏បីលះសេចក្តីក្រោតនោះចេញក៏បីកន្លងនៅសញ្ញោចនៈធម៌ទាំងអស់ចោលចេញ ຕົກແຕງຫຼາຍຕາຍມັນຈອບຕາມບຸກົນແຕ່ມັນຈອບຈຸມເປຂ້ອງນຽມນັງຮູບມັນມີກິເລດຊິເຄື່ອງຕາມນຸຫຼາຍບາດນີ້ຖ້າມີສິດໄດ້ກ້າວຖ້າໃຫ້ກຳຈັດສິດໄດ້ກ້າວນຸຈັ່ງການນະບຸກົນມີກ້າວຫມົກອາກ້າວອັດຍັດຍໍໄດ້ເມືອຈັ່ງອັດ
nè crowd mục à crowd nè nhiệt dòng bờ niên năng đời san niên năng crowd nè niên rồi đây năng bàn niên năng mục chăng rụng chăng bà niên năng ắt khăng ắt chân nén ắt phải chan ắt ấy để nấu sạch là hốt năng tại đời san niên năng mục chăng niên năng rụng chăng à crowd chăng chặt chăng dương kha chặt anh đây là thay đấy nè nhiệt nhở đã khăng chào ạ à. Đã khăng chào ạ à. Chăm ọt khăng tao đòi dũ á. Đó, khăng trao, khăng kê, khăng ai. Bê khăng năng ấy dừng nam phu nhạc rõ tục ạ nhìn nhau mày. Cao chiết cõi mà rõ ai. Bê dừng đập mọt như mớ vị mọt này nè. Vị mọt này kì. Vị mọt trao ạ à. Vị mọt dây năng nè, mình vị mọt trao rồi nè. Đam phu vị mọt tục đổi khuôn ai năng nhìn nhau. Chê kê, chê kê phăng phăng ô sạch ảnh đi à nu. À, nếu như anh nói đó là chi mang mang tới nè na đạp lư môn kì à lâu chào đâu ai tia trường cho dương chi nắng ấy thì chị chào với chị dương na nói chuyện kia chị dương chết mọt đang chẳng bàn ai chế đã hốt trôi được chị mà hốt trôi được chế đã khôn ai nhăng nhiệt nhở chẳng bàn phong đã bẩn lẽ sực đây crowd bát một cô nô nâu chia sóc nâu chia là o mình miên cường vào thế lẽ băng nó miên lẽ bán can tài và xài tiền sang vô chỉ nè thô tiếng đập miền cam ở chăn tè chia ba tè rùa rìa kẹ say là po tam brahma sa anh đang miền đập giá bờ rọp mà mau anh đang ở chọp mày say sập bầm bay nè tí vậy rọp chọp mày nè anh đang ở ba phải chia ở nhiệt nhôm bàn chia đi rồi hốt đàn niên đang đập thô bằng sầm đai chọp bờ rùa thô nè nhiệt nhôm bờ rùa thô rốt bàn niên đang chia tầng à sa à đôi dương từ mà xa hơi chẳng á nhiệt nhở bọ sáy hơi nhé nè bà hai lục dây nhé bà từ bọ sáy đẹp xa đây dây nữa bọ mo là chạy nhanh rồi món á ờ đôi trụ đại dương đã từ cái đào vây câu hả à che so scum rồi mỏng niêng chẳng này sập thô hơi chưa ra thua đang thua sầm đại thô nhiệt nhở bàn sầm đại thô rụp bàn niêng lên miền rô qua à che bình rồi hốt đó là pe niêng đang ở dụ từ bạn tự cao hết nha than ta và tặng bạn tự cao hết một trăm prum bột tốt rồi bác sạch tê và đa tiếng buồn và bà thật ta đặt thạc ở về rạ và rút bột khao rốt là hạ cạn đúng một cao trăm prum đấy tê và đa tiếng buồn sạch tiếng buồn nó sẽ lanh điên nhận nhau mở bạn tự sẽ lanh ăn miên bàn tự nhẹ nà mùi ấy tê và đa đi thạc cao hết nông đen đầy khá nhông tê và đa đô thạc cao hết nông đen đầy khá nhông tê và đa đi thạc cao hết nông đen đầy khá nhông mà nè em nè khơi nhọt không thư bôn chẳng là kì ta đau thư vật bôn chẳng là ta cao tê và thịt đá nó gì chọn tư ấy bài một chọn ấy nế khỏi kì ta đau thịt đá ấy ờ niêng nâng kì ta đau nhìn nhộm niêng rô hẹn nấy kì ta đau tê bà đá đây thầm anh tê tê bà đá thầm mọc khuyên ông tê rương nâng về chạy ọt bạch bạch sạch ọt chạy ọt bọt tròn khuyên tịt đá đi thạp bọc luôn tịnh là đi thả bọc luôn vô ta ơi bà ăn nẹ cạt cái đầy ta là bà ăn nẹ cạt cái đầy bà ăn xua à lời mơ tì bà đà mùi thả mấy thả bà ơn à nhóm má bà ơn cà khơi mục rụng niêng phliêm bày đôi chìa sko để tung sko khăn ông vì lia sẵn kriêm cà la hằng chăng chật bọc nhóm bà ơn chăng anh chăng tế khăn ông mình ai ọt niêng bàn tế chật bọc nhóm trâu để trâu ca niêng cả tê và rí xua tê và đa mùi tiệt à lâu tê và đa tì phi tăng vì khơi niêng mau dạng mách thật nhóm và ơn tăng vì chạp và đam khơi như rút niêng mau bây đôi chỉ tất hô thơ lẹ mòm phi lơ phnom cứ hô tâu là hốt khâm yên ngay mùi na để vân mà khói vinh tê khâm yên tất hô tổ lắp vì khẳng khâm lạc mà lơ phnom vinh tê và ơn chạch bọc nhóm cứ đầm răng tổ lơ tài niêng mùi cột và anh sẽ đạp với xua tê và đa tì bày mơ nẹ tì bày thật nhóm bà ông tăng bị chụp niên mọc bệ đô nhóm bà ông lốt ọt chăng trâu chẳng bạ tê à nâng kì xe này hà khí này chẳng là nhiệt nhóm đó nhóm bà ông tăng bị chụp niên mọc bệ đô nhóm lốt cực đạ ọt trâu chẳng bạ tê bà ông bà sân dịp nhóm mình bàn niên tê bật dịp bệ đô nhóm đà khâu chẳng bạ hời à lâu tê bà tì buồn mớ chụp niên thả mạch tê bà tì buồn thật nhóm bà ông tăng bị chụp niên mọc phương ở chất bọc nhóm bọn và nâu ạch nâng cả lãnh tích nâu nè tích nâu nó vì đồ vơ đồ vi ở hai bọn tức bạn sẽ cạn tê và đi tạp tê và đa chẳng buồn thà tê và đa chẳng buồn tam đầy dương sẽ đạp mơ tớ
mình miên tê bà đà nà chết ngọp xa. Tê bà đà sắp tài trâm nơi sở lành, trâm tài chất năng vơ rồi vê bà nó. Tại bà dương nế, cần là khơi niên rô hồi nay, biết bà mình bán ọt rùa hồi đang là ngọp à. Thì cả tê bà đế nhá nhật nhớ. Tê bà đà tăng buôn đó, sẽ cả tê bà đế khoan bà chiên dương là tiền. Dương sở lãnh còn là cái đục đạc bệ đôn còn là đôi tung score nó bê dừng kìm. Ai sẽ cả tê và rít bằng bán đang là sao tì bằng cốt đấy. Chân dương bạch chọn bán lớn ai sẽ cả tê và rít tâu nhận nhớ không? Chân à. Bán tâu chia bộ phôn bọc bà ăn tâu. Nâng niên rô hệ này nâng nét nhận nhớ không? Mạch đáy mà rương ấy mà màu ông mặt ấy nâng. Tơ. Nâng ngặt mà bà chạy nét nhận nhớ không đấy. Ẩm pí bà nhà rương. Cả chưa cam phal phong ẩm pi lẹ cả nạ đó bọc vào cô nẹ miên sử thi phong. Hay chăm sẵn kết mơ chăm trở nam đợt má chăm ớt mình đó. Tỏi dú á bàn chăm. Tìm mà mau ngay nó. Này dây nở. Này nhôm nở. Này ngay. Tìm muối. Dây khám ái tìm muối. Nẹ nó nẹ miên sẩn. Nhưng mơ khơi nhá. Tìm muối nẹ miên sẩn. Cứ chìa bọc cô nẹ miên sử thi ai. Tì bì, bộ cô nó chọn sạp tật thô đấy. Chọn sạp tật bè sạch thoam, chọn tật lưu bè sạch thoam. Chọn bì cha rà nà bè sạch thoam, chọn thơ tài thoam mà tiên này. Rưu cửa chọn sạp nâu bật thô, chọn sạp bìa bích. Rồi bò nẹ trai. Rồi bò nẹ chè chiêng dương. Nâng nẹ miên sạch thiêm. Tì bì nè nhẹt nhớ. Tì bày, cứ cầm chặt bong lo sạch đây cầm nánh. Ất cầm nánh thế, Ất cầm nánh. Nè nó cứ chỉ nè miên sử thi ở đây. Miên ta bay giang nâng ta nhiệt nhôm miên ấy chứ đàn. Ta bằng nắng chăm chăm có ớt tử nhiệt nhôm nữa. Nắng xe ta nhiệt nhôm ta thơm ác ti. Ta bằng chăm ớt tử nè. Chăm ớt. Chăm ớt nè. Chăm chăm xưa xua đang ở chơi mùa chứ. Nâng ngay. À lúc chọc vậy nè. Đó là màu hai bàn này chọc bằng nắng cho. Mình bàn xong đài nhầm pi sang vô chơi nè. Thô tàng đọc tế tục xong đài. Nhiều vì liệt ngay khẳng mục tiết và nấu cho ra tiết nó nhiệt nhau nhé. Chân xong bà chọc bà thô tì xin à bà nâng cho hay môn bà chọc. Bà thô tì xin à khá nhóm bà kà rà nà thơm áp hiếp xong bà phía sài yom bì bà tây tập chất. Kà nà bà côn chắc rục bà ông ở lôk xa thụ sập bà rọc bà sài tập ổ đề bàn xa đập lưu xùm lên bà thô tàng nâng tì ni kà đấy. Tàng tàm rà dạ bà vật sụ kà đây kà đành lô kà lược lang xong đành bà thô miên kà khó xa gôn đòi bà kà rạ nà mùi xong bà kà nà krup bà ong bà khôn chạc nhiệt nhôm bà sài tàng ớt. Bà mê ta nàng mê ta bà chìa sài yà phai yà tô dùm bố khu nhầm bà kà nà thơm á đòi xì kà đây ạ nà krup phong chìa tì chông bà chọc bà thô tì xa nà. Xong chùn bòn của sòl đòl bà bà kà rạch chôn nô rà bà lô mà chạc tiên bà thiên bòn miên lục ta u phâm nâng lục dây bồn lên. Nâng lục ta châm chuôn lục dây cầm hiền đại bàn phơ ca là kệ đề gia đặc cản đồ khả mốc ra in đô chỗ tệ và đệ sàn thị đặc ca ti đặc thảo tiếp xâm bôn của xa là kà đùi liêu kà nê đề côn trai pro srei bàn phổ rụt vớ ở bàn rùi chạm phi ti đặc thảo tiếp đặc cản ti sọc tệ phốp sau xâm bạc tập đo với xe huyết xa mà giang tiết phơ ca nà phô côn trai khu rụp vọng phô tập bò đặc sạp nhiệt nhôm pro srei tổng ớt. Để bàn sẽ đạp lưu xong đây vật thô nê vô liêng cả nít xong vật kênh bọn của sao chút bọn của sao dùm phuốc côn trả nhiệt nhôm tầng ớt. Xong bàn xong rách nâu vật thô cho ăn cơ phuốc. Nì ở nà cô đồ chiết ớt tâu nâu á sở vẹt thô đoàn nâu bệnh nằm tiên cực cực bệ ống cực cực bệ ní xong mẹ nằm mô tệ ní. Xong mẹ nằm mô tệ ní bọn xong mẹ nằm mô tệ ní mẹ phá lạ nằm mô tệ ní. Yang sang kê pê nè sâm bát tá thô tê sâna sâm bát tá chóp bà nè ánh ê vang. Côn ơi, ca mạ đai nâu bì khám mênh. Nâng ơ phục ánh sàn vê tình ní. Khâm prăng chinh châm côn bùm nghì. Ây lâu khlai chìa mạ nô ạch này. Chật chọn riêng sốt nâu thô a. Rẹ xa sâl pram sâl pram bầy. Chọp chật nâng côn sngôn bì xây, riêng thô vị này, có mần chạm. Cầm krah khlăng nà đào tòn hà, miệt đá bạch đá prathna khlăng, chọn bàn phô cơ trọp đào cầm lăng, tục kroan chạy kê côn bảo sầy. Ôi côn riêng sốt bàn chế đăng, ôi bàn tì băng khnông lộ cây, riệp cu phẹ rì dì nâng xoà mây, tam chấp bạp trọc bầy nây bí bồ ràn.
nực sang khâm tha khluôn chạc tử rùm băng đào tàu côn ca lì gian thà mục chì chùi khluôn bình bàn co xâm rạ bàn plek át mà lúc đào khluôn chạc cầm lăng thòi tờ bàn tọ slot nâng sang kha co chạp tăng riêng sốt thô à ai rụp ca dạ đê đùa hời rùm băng tàu lơ côn bọ sầy bàn đầy bà bốn thơ con tay kê khom rộ xì thơ bà ngơi bà ơi ni hai cu ạ ni chà con ơi ni hai cam mô bốc bà đầy sman tha rụ cai miên khlâm xa khmien thô ạ ni chàng nâng tục khà ai lâu ni na cha chờ rìa chia thị chọc chạp sọp riêng cai thơ ai rụ bà đầy tục rõm kìa bùm đăng bàn thô nà mốc phía vần nìa kà khluôn nâu chìa thuê bà hẹ rùm băng à cha aoi bụt thô trò chìa cơ hân sạch mình cho bác khluôn anh mình đà dùl thô bè tục chìa lưu cho bác tha mình trâu mình bàn hạt cây vì cha chất aoi bàn sơ chở đặt tờ tàm phlâu ao vạt bè bụt bình bà đào ai lâu thẹn luôn chết mờ nà.